Grace Ramhlukim, Lalramdinlampui, Elina Ringsete, Sophia Lalparmawi, Lalrinhlui, Ramnunmawi Achi, Lalrocham. Ei competition light deuin ei thaw ding a nih a. Participants hai kha ei ko phal le hin lai. Oi, a thei naw, a thei naw. Le an Presbytery, an phek hai, an ni le, an ni self introduction an hung nei ding a nih a. Chutaka an Presbytery an hung hril pha chun, a Presbytery a hung ṭawiawmtu hai hmun seng a mi lo ngir pek pei dingin ei hei fiel a nih. Competition ei ṭan hmain, 2017-a Thangngur Award lo latu, Nunghak Lalṭhapui Faihring, inpakna hla sak dingin ei ko ding a nih. An hun, an hun. An hun ka. Vawizana inbuotsaitu ding hai po po, hi lai hmun in kai pha ding. Nangni ta chauin lai hi ngai inla, pakka pa, pakka pa ta, ei ti maw? Nang te holan. Ni a te le mi lo, a tak tak pa, pa ta lei ang chauin lai hmun in hmun ang chauin hmang ding a nih. Bathroom singer dam in lo na the phut chun. Tu ruok hin chu hi lai hmuna mipui hma, nam pa taka hung thaw dingin ditsakna sai kan inhlan cheu a nih. Kan umna hmuna in ṭum dan ta hi lai kan kai nawk ta mai ni naw ding a nih. Ka lawm e. Lalṭhapui Faihring kha inpakna hla sak dingin ei ko nghal. A lak ta maw? Hello. Ka hung eitu hi Lalpa hnuoi rinum hung tling sawm dingin ti hla hung sak ka tih. Nunghak Lalṭhatpuifai hin 2017 Sielmat tlanga sak ngei hi lai hmuna hung sak pek a, ei lawm tak zet chu a nih a. Tuhin inruolsan nghal ding a nih a. Tuta Thangngur Award inchuna hla Ka hming chu Sakhan Kawngsuk Chawngte a nih. Judge hai ta ding sound hi a hriet an tam met leiin arrangement tlawm ding an thaw ding ti chu mipui hai hriet ding a ni pum bawk a nih. A link in share am? A link in share lo maw? Sim. Le sound team pang arrangement an siem zo ta leiin, nakie ta ei ko bawk kha, ei hei ko suok nawk ni raw se ni. Meghalaya West Presbyterian thawk ka ni a, Reverend Thangrolien Bang IPS a naupa ka nih. Vawizana ka la hung sak ding Independent Kohran Hlabu number 185-na Hlimna Lungpui Pu Lalneisawiin a phuok. Ka sandamtu Lalpa, ka hmangaitu Lalpa. I mi sitna thilsiem an naw. I ka zarin mi thuoi la, chunglawm tang ka ti. Chunglawm tang ka ti. I mi lungsitna thilsiem an naw. I ka zarin mi thuoi la, chunglawm tang ka ti. Isak Lalkosuok Zote, I thieng dui dui khawp el. Tuhin a pahnina a dingin B Laldinmawia ei ko a nih. Chun nakie ta ei ti ang khan an Presbytery hung hril pha le a hung uktuhai kha in um hmuna lo ngir seng dingin ei ngen a nih. Aw, Tuivai Presbytery aṭanga rawn kal ka ni a. Hla ka rawn sak tur hi Reverend Thangnura hla phuah, Vanthangsu tih hla a nih. D. Laldinmawi, ei lawm tak zet a nih, hmang raw se. Ka hming chu Remedy Vanlalzin a nih a, Zirbam Presbytery-a um ka nih a. Hla ka inpakna hla ka hung sak ding hi Independent Hlabu number 124, Neitlak Isu ti hla ka hung sak ding a nih. I sak ul sun bawk a, i thiem hle a nih. Tuhin a dawta dingin Grace Ramhlukim ei ko nawk nghal a nih. Ka hming chu Grace Ramhlukim a na, Tuithatphai Presbyterian inthoka hung ka nih. Ka hung sak ding chu Independent Hlabu number 53, Tu Thingrem Khawm. Lalramthar. Ei ko nawk la le sin. Kei ka hming chu Tudaia Chang Lalramthar, Hmarbiel North Presbyterian upa ka na. Hla ka hung sak ding Independent hla number 200-na, Ei Lunglei Hnuoia, Reverend Thangngur na phuok sak ka tih. Lalramdin Hnampui ka ni ta, Meghalaya East Presbytery-a inthoka hung ka nih. Inpakna hla ka hung inhlan ram, Mi Thla Ngai Naw Zion Khawpui ti hla hung inhlan. Lalram dik, thi min ngai ta kan hoi khawp el. Hei ngir nat ka ti, usher hai kha, lunginsiet takin, ei zo tui khawm an nei naw kan en a. Tui in va lak pek thei ni chun, aman a lo um a ni khawmin a ti le, ka kumin la ka ding sin la bottle pali vel am a ni hang thut pek ve reng reng in la. Keini khawm kan ti tel thei ni, kan du lai a ka hril khawm an el thei ni. Kan ṭawng rawn deu a. Ani saw tui kona dingin mai kan nei naw a, iengkhawm ṭawng inringna nei ve naw leiin kan hung ko thei naw khawm an el thei ni. Ei, du met a ni chu. Tuhin, mipui ding, ei, hla sak hi a ngui lei am a ni ding, ei, i ri a tam khawp el a. Ei kut lang bil reng reng hi la ko hman. Reng reng hi a tam khawp el lo. Tuhin, Zire Lalditsak. Ei, ko nawk hang ro se. Ka hming chu Zire Lalditsak ka na. Cachar Presbyterian khawm hung ka na, vawizan ka hla sak ding Independent Hlabu number 191-na, Ṭhangpuitu Nangmaw Chu ti hla ka hung sak ding a nih. Lim zawng tinga, pi le pu sang tam ta, kan inhmang zo naw. I hmangaina ropui chanchin, thangthar lai hin, a ringna in, kan hril a nih, Lalpa. Rinum tam tak tura inthlan sa hai chu. Chatuona thim lal thuneitu, tui cheng khawm hin sun a ve khi, lan hun ni Lalpa. Kalvari phena thu chu mal hung sawm naw. Aw phal naw rawh. Ram ngai tla ka ding. En ta, Singngaram sawr chin tum in an inthu ru. Aw, tla ta i en khawm in, an ringna chu an lo a nih. Sun sumpui chung zinga, hmel dit um an hli ding chu, i hmangaina leiin, aw phal naw rawh. kan hnempui naw, mi lien a hrang a hrang hai ka sawng chuong naw. Cross thilthawtheina hmang la, ṭhangthar lai ding ka chanchin ṭha ngei chu hril rawh, hril rawh. Aw ṭhangpuitu kei naw, chu tum ning ang ta. Aw ṭhangthar lai ding hmu khawmin, an ringna chu an lo a nih. Chu hung zing a, i hmel ti kum an ti ding chu, mi hmangaina in aw phal naw rawh. Ka lawm e. Zire Lalhitsak Pathienin a ngai an hoi tak zet. A tawta dingin nunghak Elina Ringsakei ei ko nghal a nih. Ka hming chu Elina Ringsakei a nih a. Assam Hills Presbyterian inthokin ka hung a. Independent Kohhran Hlabu number 157. Lalrocham e, thiem reng reng khawp el. A dawt nawka dingin Lalrinhlui ei ko nawk nghal a nih. Ka hming chu Lalrinhlui, Hmarphei Presbytery. Ka hla hung sak ding chu Independent hlabu number 70, Sun Indona. char an um ta. Nuhmei tieng pang lei ko hmasa la nei tih. Sophia Lalparmawi. Thil mi ko hma ni raw se. Tukhawm la ṭin lo dingin ei inhriettir a nih. Ngirtir ding a nih. Ka hming chu Sophia L. Khawbung a nih a, Vangai Presbyterian inthoka hung ka nih. Ka hla sak ding Independent hlabu number 51-na. Sophia Lalparmawi, i thiemin ngaithlak an hawi tak zet. Vawizana contestant a tawpna taka dingin Ramnunmawia Thiek ei ko a nih. Ka hming chu Ramnunmawia Thiek, Delhi Presbytery hmuna hung ka na. Ka la hung sak ding chu Independent Kohran Hlabu 174, Van Thangsu ti hla hung hlan ka tih. Ramnunmawi Thiek, thiemin a ngaithlak an hoi khawp el. Khang hai po kha ni ta, amiruokchu la tawp naw deu a nih. Ngir nawk kha ti, ngir khan an hoi met ang, in hmel ka hmu rawn deu a. Grace Ramhlukim, mi ngir pek sien la. Le Tuithaphai Presbytery po ngir ei tih. Tuithaphai Presbytery. Aw, kha po khan an la up che ni hai, tlamuong tawk ang. Isak Lalkosuok Zote. Meghalaya West. Meghalaya West. Aw, po hei hoi hai an lo mani. An aw pha chu khaneka tam khan hung ei hei beisei ni. Lalramthar, Hmarbiel North. Hmarbiel North. Aw. Laldinsang, Cachar. Lawm. Remedy Vanlalzin, Jiribam. A Presbytery neitu tak an na, an ni tlawm ve. An buoi a ni maw, ka hriet thei ne. Ne lawm a um. Lalramdin, Meghalaya East. Oh. An buoi a ni, a ti wan ni kam. Elina Ringsite, Assam Hills. Ni ka ngi ṭha lo naw de. A rik ta ni maw. Sophia Lalparmawi. Vangai. Oh, lawm. Lalrindui. Hmarphei. Hmarphei. Aw, an la tam khawp el. Ramnunmawia. Khi, aw, Delhi. Anni chu banner le hung inthawk ngat a nih. An lak khawm ei ring a nih. Tu ma kim lo. Aizawl Presbyterian inthawka hung kha. Aw, Lalrochang. Khawm. Ka dang lo ni naw le. Meeting panga tawpna ti tak a lo ziek a nih. Mi hriethiemna ka ngen ni sien la. Tuta contestant hai khan a khi le in detail ṭha deuin hung lak ding a na. Lu khawma hril inzak lo ding. Kan don don che kha mi hril ta ka ziek zung zung ding a nih. Vawisun chu in hming kan hriet naw lai, Presbytery khawm kan hrietna kan ko tawp cheu a ni kha. Ditsak bik khawm kan nei thei naw nih. A poi khawp el. Zinga chu in kum zat chen kan don thei cheu a nih. Tuhin, ei zat hril nuom an lo nei ni chun, hrilna hun ei pek ni raw se. Ei hril nuom pakhat chu, ei inchena kha a ṭha tawk rak naw am a ti ding, in umna lai um a hril kha, chen chu ei master hung lai um de khawp sin la khawm a track le ei theinghil ti ve lai kha, a track ei zui zo naw le, a thu theinghil kha ei um nawk a. Ka poi khawp el a, zinga chu eini a kut chu ei sak ding ni awm a na, chu huna chun a thu theinghil le a track hun taka lak hai kha chu lo thei lo in ruol si ding a ni pawh chun a hla thu theinghil lo te kha chu, thiem le thu thiem naw chu thu ni sin a, kha hai kha chu inhmang dik dinga ei ngai hrim hrim a nih a, vawizan po le zinga inbuotsaina hun la nei a nih a. Thei tawpin hung ṭhang inla, ei inruol thei khawp el lawmum, ei thiem thei a, ei inruol khuo ding angin ei inhmu a. Zinga ei hla kut chu ti ngei ti, own choice ei sak ding an ta, chutaka chun a danglamna khawm um ṭhet ṭhet ning inlang a, kha lai khan inbuotsai dan kha, zinga ei hmu ding ni awm a na. Vawizan buotsaina hun la nei hin, hla thu theinghil lo kha, mass ei ti le mani ngei ngei, chule dik taka track zui kha chu lo thei lo ngai ngai a. A pawl kha kan kal te ni sien la, ruhai hril nuom dang nei a le, sapa sin. Ka Pu Laldenga, Bible dawta chu Independent hlabu hi lekhabu lai po po a poimaw tak a nih a ti a, an dikin ka hriet bawk a. Ei nunphunga inlei inzula Pathien inpakna hla ei nei Independent hla hi a nih a, chawisang ei tiu. Hmarhai hin Independent hla hmanga Mizoram chen mi ruontu chu Routmawi a nih a. Ei thu si ta mani ka lo ti a. Vawizan hin mi khawm ei ti a. Hieng hai ur nawk zuol inla, ṭhalaihai hieng kawnga hin ei hla, lengkhawm hlahai inchukna sawk zuol inla ti hi ka zuk nuom tak zet a, chu lai chu tawite ka lo zuk hril naw se ka lo. An hril ta naw ding a ni chun, just ka ni naw chun hril ve mei mei ka ti. Hun tawpna tak hi ei YCO Reverend H. Birunremthangin a khaikhawmna hung nei ta, hla sak ding a nuom tak pakhat hung ko bawk a ta, kan ko naw hai kha. Chu hma chun ka lo en ve a, just ka ni naw a chu. A ṭhen chu in hang insawng a man dai ti a, in hang insiem char char a khang dang kha. A nal ding chu ka hriet chuong naw, just ka ni naw lai, ka nuom nuom ka zuk hril ve reng reng a nih. Mipuihai mit le hang contact deu khawm kha, zinga chu in thaw ve ring a, vawizan chu ei khuo sawt tlang ning a tih, a saktuhai le a ngaituhai ei invang vang ran a nih. Zinga chu thiem takin, mani hla thu chu hai hung inbuotsai a sak dingin hi tieng panga inthokin ditsakna kan inhlan cheu a nih. Tuhin Reverend H.P. Runremthang, YCO, ni bawk, aman khaikhawmna iemani hril nuom a nei hai hrilin, hla sak ding mi pakhat hung ko a ta, chu chun aman hun awpna hung siem nghal ta ding a nih. Chu chu keini tieng panga kan hun kan hmang zo a nih, ka lawm e. Ṭhangtharhai independent hla hi ei theinghil ta am a ni aw ti laiin nasa takin hma ei sawn a. Hla pakhat thlang bik khawm um chuong lo. Chun nuom chun inṭawm thei ni zing laiin hla dang dang khang zat zat kha vawizan hin independent hla hang hre thara ei um kha ei lawm khawp el, ei kut lang pen ei tih. Entu ta dinga rinum tak a um ding a nih, vawizan khan endiktuhai chu ei hre mani ringawt a nih. Ka ngaituo khawm hin a umzie chu iem thlang bik ding an hriet naw ding cheu a nih. Lawm em em. Music Award ei buotsaina hi hla pawl tieng le malzaia hma ei sawn theina dinga Pathienin ṭhalai pawlhai rem a mi ruot pek a ni a. Malzai tieng panga ei traditional hi independent hi compulsory, mandatory a ni tawp a nih. Leiin chun hnam dang amanih mi danghai neka ei ngaithluk danglam bik hi ṭhangthar ṭhalaihai hin ei theinghil ei lau bek bek leiin vawizan hin independent hla khang zat zat kha ei ngaithlak a, original deua in hung sak kha a ropui em em a nih. Kum tieng thua upa bek bek in um naw a, ṭhalaihai ta dinga intak deu el hi independent hla hin a um a. Amiruokchu vawizan chu ei ngaithlak ṭha em em. Khai le, a tawpna taka independent hla a round tawpna ding a ni ta bawk leiin nunghak Lalhmunmawiin Mi hrang an liem zo ta ti kha mi hung ṭhuoi sien la, hang la nei ta chu chu nei ṭin ding lo le. Nei, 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 mi rei ti le. Nunghak Lalhmunmawiin. Central Committee zinga zingkar inhnu deuin dar 6 a chanve ei inkhawm ding a nih. Hall-a hin Mi hrang an liem zo ta ti kha, eini hin mi hrang chu an um der ta nawh tina chu a ni nawh. Amiruokchu kha hma ṭhanghlui independent hun lai tak taka mi hranghai an liem zo ta chu ṭhangthar ei la um a. Vawizan hin independent hla tieng panga khawm mi ṭhuoitu ṭhalai, nunghak tlangval ṭha tak tak ei la um hi. Hi hi Delhi hmun ngeia hi hla hmanga hnena a hawnna hla kha vawizan hin hang bei naw ei tiu le, ei kut lang pen ṭha ei ti le. A nuom nuom lam thei hi la hi. Ṭawngṭaina ei nei.